Helo, bore da. Os rwy'n wythnosau diwetha, rwy wedi bod yn rannu cwpl o tips o sut gallwch chi wella eich iaith Cymraeg drwy ddefnyddio Microsoft Office wedi seto lan yn Gymraeg a wedyn defnyddio cysill i wirio'ch treigladau chi. Nawr, cwpl o wythnosau nôl, ym mlwyddyn 6, roedd tasg ble roedd angen i'r plant i ddefnyddio Thesawrws. A fe geti sioc i sylweddoli bod doedd dim Thesawrws i gael ar y we, jyst Thesawrws ar ben ei hun, oedd rhaid defnyddio geiriadur ar y we, a wedyn defnyddio a darganfod geiriau eraill wedyn o fewn y geiriadur. Felly, rwy wedi darganfod rhywbeth hyfryd gallwch chi wneud o fewn Microsoft Office drwy ddefnyddio cysill. Felly, wrth eich bod chi'n gwneud eich gwaith, gwerth bod chi'n ysgrifennu am ystafell. Roedd yr ystafell yn dywyll. Llinell y coch a dangos yna dangos bod yr iaith wedi troi i'n Saesneg fan hyn. Dwi'n clico'r iaith, newid ei Gymraeg, a wedyn hoffwn ni fel gair gwell na'r gair dywyll yn fan hyn. Dwi'n uwcholeuo'r gair, rwy'n mynd i adolygu ar y top fan hyn, a draw fan hyn nawr, mae gyda chi gwirio a cysgair Thesawrws gyda gair ynghylch. Nawr gwirio yw bych chi'n clicio i wirio'r treiglo ar safon yr iaith. Cysgair wedyn yw geiriadur gallwch chi ddefnyddio, Saesneg a Cymraeg, a mae Thesawrws mewn fan hyn. Wrth bod chi'n clicio'r Thesawrws, mae'n dod lan fan hyn wedyn gyda enghreifftiau o eiriau gallai ddefnyddio yn lle tywyll. Beth angen wneud yw chwarae ystyron fan hyn, ac mae dywyll yn gallu golygu cyfryn, dan gwmwl, dall neu di. Wel, yr ystafell fi'n meddwl am fan hyn yw ystafell sy'n ddi, yn dywyll. Dwi'n clicio'r di fan'na. Fan hyn wedyn yn gallu gweld, mae gwahanol enghreifftiau gallai ddefnyddio fan hyn. A beth dwi'n gweld yn syth fan hyn, dwi'n gweld, mae idiom fan hyn, fel bol buwch. Dwi'n clicio'r fel bol buwch, a clicio'r newid, roedd yr ystafell yn fel bol buwch. Mae angen sicrhau wedyn bod y frawddeg yn gywir. Roedd yr ystafell fel bol buwch, yn golygu bod e'n ddi, yn dywyll iawn. Os eich bod chi wedyn yn ysgrifennu a dweud roedd trwy'n Wil yn fawr, er enghraifft, dwi'n ar Wil, clicio'r fawr fan hyn, a wedyn mynd i Thesawrws, a chi'n gallu gweld enghreifftiau wedyn o gwahanol eiriau gallwch chi ddefnyddio. O, eliffantaidd fyna. Ddefnyddio hwnna, mae trwy'n Wil yn eliffantaidd. Ond pedwch bod chi'n edrych ar rai o'r geiriau yma, chi'n gwybod beth yn golygu, mae blonegog fan hyn. Os chi'n clicio'r gair a clicio'r chwilio, bydde wedyn yn dangos i chi beth yw ystyr y gair yna, i sicrhau bod chi'n defnyddio gair sydd yn y cyd-destun cywir. So mae blonegog fan hyn yn llon croen, so byddwch chi'n defnyddio hwnna am rhywun sy'n dew. Llon croen, bras, tew, braisg a cnodiog. Felly, os chi'n gwybod beth yna, beth yw cnodiog wedyn, fi'n clicio hwnna, os yna'n gallu chwilio'r gair na lan. Bob gair ddim gyda gair arall yn dod ar rheolau fel yr un diwetha. Os chi'n mynd nôl, wedyn chi'n clicio'r blaenorol, a wedyn, falle, rwy'n eitha hoffi eliffantaidd fyna. Os chi'n clicio eliffantaidd, roedd trwy'n Wil yn eliffantaidd. Ond beth yna'n golygu yw, os bych chi'n ysgrifennu, dwi eisiau chi boen o'r model am defnyddio Thesawrws trwy'r amser, a chi eisiau ysgrifennu eich stori neu'ch darn o waith chi'n weddol gyflym, a unrhyw air wedyn ble chi'n meddwl, o, hoffwn i roi gair gwych mewn fyna, gallwch chi jyst parhau gyda'r stori, mynd gyda'r flow os bych chi'n ysgrifennu, a wedyn gallwch chi fynd nôl, a gallwch chi uwcholeuo'r geiriau sydd bach yn sylfaenol, a codi safon o'ch gwaith drwy defnyddio'r Thesawrws o fewn Microsoft Office. Gobeithio bod chi'n llwyddiannus yn darganfod y Thesawrws ac yn ei ddefnyddio, a rwy'n gobeithio gweld safon y gwaith yn dod ata i yn codi dros y flwyddyn nesaf nawr, gan bod yr flwyddyn wedi gorffen. Ond yn enwedig moyn wneud hwn i blant blwyddyn 6, gobeithio bydd Llangynwyd yn gweld safon gwych eich gwaith chi trwy ddefnyddio Thesawrws. Pob hwyl!